Бүгүн нэдиэлэбит күнэ чэппиэр, ол эбэтэр буоларын курдук, хас чэппиэр ахсын тахсар суолга иискэ сэрэхтээх буолуу пропагандаҕа салаатын инспектора Анна Жегусова кэллэ. Анна, үтүө сарсыарда. Карина Петр, үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күн көрөөччүлэрэ. 2018 сылбыт аа-дьү түмүктэнэр эрэр, ону кытта дьэ бу саҥа дьыллааҕы айманыылар саҕаланан эрэллэр. Оҕо саадтарыгар утренниктар, оскуолаларга Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар. Бу кэлэр баскыһыанньаҕа ахсынньы ый хүрбэ үһүс күнүгэр республикабыт арааһынай муннуктарыттан Ил Дархан харыйатыгар тыһыынчаннан оҕолор бырааһынньыктыы кэлиэхтэрэ. Ол таһынан Дьокуускай куорат Дьокуускай куорат оскуолаларын үөрэнээччилэрэ циркаҕа, оҕо дыбарыаһыгар уонна да атын оҕо кииннэригэр эмиэ бырааһынньыктыыллара былааннанар. Дьэ манна кэлии-барыы, оҕолору таһыы саҕаланыа, ол иһин оҕолору бөлөҕүнэн таһыы быраабылатын кылгастык санатан ааһыам. Аҕыс эбэтэр аҕыстан элбэх оҕо төрөппүттэрэ суох айанныыр буоллахтарына бөлөҕүнэн таһыы диэн буолар. Оҕолору таһар автобус «Дети» диэн суруктаах, тахографтаах ол эбэтэр суопар сынньанар режимин хонтуруоллуур ГЛОНАСС диэн спутниковай навигациялаах уонна проблесковай маячоктаах буолуохтаах. Оҕолору бөлөҕүнэн таһар суоппар Д категориялаах тимир көлөнү ыыппыта биир сылтан элбэх ыстаастаах, Бүтэһик биир сыл иһигэр тимир көлө ыытар быраабын быстарбатах, суол быраабылатын кэспэтэх, анал инструктаж ааспыт суоппар буолуохтаах. Сэттэ саастарыттан кыра саастаах оҕолору оптуобустарынан түөрт чаастан уһун бириэмэлээх айаҥҥа сокуон айанныырга көҥүллээбэт. Ол таһынан, оҕолору түүн өттүгэр, ол эбэтэр киэһэ 11 чаастан сарсыарда 6 чааска дылы таһар эмиэ бобуллар. Хас биирдии аан аттыгар оҕолору атаарар улахан дьоннор баар буолуохтаахтар учууталлар эбэтэр төрөппүттэр. Дьэ уонна мин билигин оҕолору бөлөҕүнэн таһарга таһар тэрийээччилэргэ, төрөппүттэргэ, учууталга, учууталарга кыра хас хардыы оҥорорго диэни докумуон хомуйсарга, ханна биэрэргэ, хаһан биэрэргэ диэн кыра инструктаж курдук ыытан ааһыам. Бастатан туран бу айан тэрийээччитэ, ол эбэтэр фрахтователь Оҕолору таһар урбаанньык эбэтэр юридическай сирэй, ол эбэтэр фрахтовщик хайаан даҕаны эбээһинэстэри уонна бырааптары быһаарар фрахтование дуогабарын түһэрсэллэр. Бу буоллаҕынан, холобур, оскуола бэйэтэ автобуһа суох буолар түгэнигэр биирдэ маннык дуогабар фрахтование түһэрсэллэр. Иккиһинэн, ирдэнэр ирдэнэр докумуоннары бэлэмнээһин буолар. Оҕолор ол иһигэр оҕолор испииһэктэрэ хайан да баар буолуохтаах, хас оҕо барара, фамилиялара, ааттара-суоллара, бииргэ барсар улахан дьон испииһэктэрэ, холобур төрөппүттэр, бастыахтарын сөп учууталлар эбии, айанныыр маршруттара ол иһигэр айан графига, тохтуур бириэмэлэрэ уонна миэстэлэрэ, ол кэнниттэн суоппар дааннайдара хайаан даҕаны үс чаастан уһун айан буоллаҕына оҕолор илдьэ барар астара бу уже Роспотребнадзор бэйэтэ туспа ирдэбиллэрдээх уонна 12 чаастан уһун айан буоллаҕына хайаан даҕаны быраас барсыахтаах. Оччоҕуна кини дааннайдара эмиэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Үһүс хардыыбыт диэн хас автобус айанныырын быһаарыахха наада. Автобустар ахсааннара Холобур, биир эбэтэр икки автобус айанныыр буоллаҕына, айан буолуутун икки үлэ күнүн иннинэ ГИБДД отделыгар иһитиннэриини, ол эбэтэр уведомление ыытыллар. Манна тута бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу уведомлениены ГИБДД сайтын интернет нөҥүө биэриэххэ сөп. Онтон үс эбэтэр үстэн элбэх автобус айанныыр буоллаҕына, айан буолуутун иннинэ уон үлэ күнүн иннинэ ГИБДД отделыгар арыаллааһыҥҥа сайаапка ыытыллар. Чонуттан бүтэһигин хаамый ыйытыылаах вопрос боло ханна биэрэбитий диэн. Куорат иһигэ айанныыр булахтарына оччоҕуна бу холбор автодорожный улуса турар ГИБДД отделыгар, улуус иһигэр айанныыр булахтарынан территориальнай ГИБДД отделыгар биллэриэххэ сөп. Дьэ оттон бу кыдьык элбэх ирдэбил бар, оттон оҕолор куттала суохтара бастатан туран биһи илиибитигэр бар улахан дьоннор илиилэригэр. Мехманан иһитинэн бүттэ. Аны иһитиннэрин иһин эйиэхэ махтанабыт, таһаарылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр WhatsApp ситиммит нөҥүө илдьиттэргитин ыыттыҥ. 894 279 сүрбэкки 62 нүмергэ иһитиннэрилэри ыытыҥ.